To był Thomas Anders na antenie Radia FS, a teraz już czas na dylematy Freli Blue, która jest razem z nami w każdy poniedziałek właśnie o tej porze. Witamy Cię, Frelciu. Dzień dobry. Dzień dobry, witam ślicznie. Dzień dobry, a jak to idzie witać ślicznie? No ślicznie, bo ja się dzisiaj specjalnie wysztryglowałam do tego radia. No tak, to rozumiem teraz. Ja zawsze Okay. do radia się fajnie pomaluję, mam czerwoną pomadkę, nie, włosy się zrobię, żeby fajnie wyglądała w tym radiu, nie? No tylko, że tego nie widać, no ale trudno, no jakoś to można usłyszeć, taka prawda. No dobrze. Tak jest. Ja myślę, że tam w Niemczech się Lippenstift nie malujecie. A nie Ja, pomadką. pomadka i lippenstift, wszystko. Ja maluję beleka i byle gdzie. Słuchaj, wiemy, Frelciu, że Ty jesteś wielką fanką zwierząt. To prawda, czy nieprawda? To wielka prawda. No właśnie, dlatego tak nawiązuję do tego, gdyż mamy dzisiaj Dzień Kundelka na przykład w Polsce. Nie wiem, czy akurat w Niemczech taki dzień obchodzicie, ale w Polsce obchodzimy Dzień Kundelka. Czy ty w ogóle pamiętasz, ile miałaś tych kundelków na przykład w swoim życiu? A może nie miałaś kundelków, tylko same rasowe pieski na przykład? Albo w ogóle nie miałaś pieska nigdy? Nie, wiecie co, u mnie jest tak, że ja od początku mojego życia miałam pieski do dzisiaj, ale na początku zawsze miałam owczarki niemieckie, a teraz mam rzeczywiście kundelka, mieszanka owczarka z nie wiadomo czym. Czyli czekaj, uważam, tak że... na chwileczkę przerwię ci. Czy jak byłaś w Polsce, miałaś owczarka niemieckiego, jak jesteś w Niemczech, to masz kundelka. Rozumiem. Dokładnie. Taki rasowy polniok. Kundelek? Rasowy Ale polniok. on jest skrojcowany z owczarkiem niemieckim. To jest dziewczynka. Ja kiedyś do niej pisałam wierszyk, nie wiem czy pamiętacie, ileś tam odcinków temu pisałam do Moliczki wierszyk. Tak. Ja uważam, no ona jest w ogóle ze schroniska. Ja uważam, że takie zwierzątka, takie kundelki ze schroniska są najcudowniejsze na świecie. One są wdzięczne, one są zdrowiutkie, one mają taki temperament inny, a poza tym to one mają zupełnie indywidualną urodę, bo nie ma drugiego takiego samego kundelka, prawda? A rasowe są wszystkie podobne, o. Nie, no to coś może w tym rację, jest, rzeczywiście, to tak, prawda, tak, to prawda. Tak. Słuchaj, ty też tak zachęcasz, z tego co nawet słyszałem, że jak chcemy na przykład mieć pieska w domu, a nie mamy jeszcze jakiegoś takiego specjalnego planu, to może rzeczywiście udać się do schroniska i sobie takiego pieska ze schroniska zabrać, ale musimy być pełni świadomi tego, co robimy. Oczywiście, trzeba mieć pełną świadomość tego, co się robi, trzeba się znać troszeczkę na tym, bo to jest bardzo ważne i ja zachęcam bardzo, żeby brać zwierzątka ze schroniska, bo to są takie najbiedniejsze zwierzątka, których ktoś tam nie chciał albo ktoś umarł, prawda, i one tam zostały. I one są niesamowicie wdzięczne i kochane zwierzęta. A jeszcze nawiązując do tego, co mówiłeś wcześniej, tutaj rzeczywiście nie ma takiego święta w Niemczech, ale za to dzisiaj się zaczęła się znowu szkoła, bo tutaj były wakacje 2 tygodnie. A, no to fajnie, rzeczywiście. Patrz, Ale Krzysiu. Marcin, tyś tu trochę tak, wiesz, powiedział, ja nie wiem, to mogło co niektórych ludzi oburzyć, nie? To znaczy? Że jak ktoś chce mieć pieska w domu, to niech idzie do schroniska. Ale to co, to wpierw musi dom postawić, a potem to Aha, iść po ciebie o pieska. to chodzi. No Znaczy tak nie, można ci mieć też powiedział. mieszkanie, Grzesiu. To wiesz, dom, mieszkanie, to można to potraktować jako jedno, wiesz, jako jedną całość. Tak. Bardziej chodzi o to, aby być świadomym tego, bo jak ja się myślę, że jeśli podejmuje. wodą teraz trzeba się wpierw dom kupić, a potem iść po psa do schroniska. No. Ale jak na przykład jesteś na działce, to mówisz, że idziesz do domu czy do mieszkania? Gdzie idziesz? No idę do domu. No właśnie, a masz mieszkanie, no do tego Ale zmierzam. Marcin, mój jest, ten cały blok mój jest, nie? Tu jest cały blok, 11 pięter masz. 10. A 10, nie? No ty to jesteś, no to wiadomo, na biednego nie trafiło. Mogę No. chodzić do domu. Dobrze, Frelciu, Tak. czy ty masz jakąś zagadkę No, dla nie. nas jeszcze, z tego co wiem? Tak, ja mam nawet kilka, dlatego ja tak mówię, rok szkolny, znaczy nie rok szkolny, wakacje się skończyły, tutaj szkoła się zaczęła, to najpierw mi się przypomniało, jak Belfer w budzie do Ancika. Godo, co ty masz w gębie? A Ancik, kałguma, a Belfer, zaraz do Hasioka, a Ancik, a ta kałguma tyż? To było trochę takie podobne do tego waszego w domu i w mieszkaniu. Ja. Ale mam rzeczywiście zagadka. Wiele razy można od 20 odjąć 1. Grzesiu, to dla ciebie. O, roz. Wiele razy od 20... Roz. A czemu? No bo jak odejrzy 20, roz odejmiesz, to już nie będzie 20, no 19, 18, no. Dokładnie. No rewelacja! Super, brawo! Brawo Grzesiu! No to na pewno Grzesiu ta druga też zgodnie. Ja by w takim razie musiał dziennie przyjść wczorajszy. To Dokładnie. byś siebie nie załatwili.
Dobra. A do jakiego cugu może wleźć ino jedna osoba? Grzesiu? Nie ma takiego sługu. Do każdego może być Jest. dużo. Jest? No i Do tu... ancugu. Aha, do Ancuga. To mnie załatwiła pan. No, Dobrze dobrze. się załatwiła. Dokładnie. Czyli jest remis, Zresztą jeden do ja jednego. Jest jednak. remis, Ale tak. on już jest dzisiaj taki dobry, ten Grzesiu, że się boję, że zgodnie normalnie. Jeszcze jedna mórz. Dobra. Mam jeszcze jedna. No to dawaj. Jako była największa góra, zanim odkryli Mount Everest? Na ziemi. Jako była największa góra na ziemi, No zanim nie odkryli było, Mount nie Everest. było. Mount Everest był zawsze największy. Góra śmieci może. A góra świn, no to Nie teraz. da się, normalnie się dzisiaj nie da. Albo mam za słabe zagadki. No już trudno. Ale to była dobra odpowiedź? Tak, to była dobra. Nie było, znaczy wiesz, Mount Everest po prostu jeszcze nie był odkryty, nie? Tak, oczywiście. Ale no dalej jasne. był największy na ziemi. Dokładnie. Dobrze, no to dziękujemy Ci bardzo, Frelciu. Trochę nam się tutaj i zagadek pojawiło i trochę żeśmy porozmawiali o kundelkach, bo to dzisiaj dzień kundelka, więc pozdrawiamy Cię bardzo gorąco i serdecznie. Też was wszystkim pozdrawiam i wszystkich was pozdrawiam i wszystkich słuchaczy. No to nara. To do usłyszenia za tydzień. Babsko Taśka to taki mistyczny tobą. Tam wichajstry, akron taki hobby dziobą. Kraj pomadki z bombonami się łonacą. Zapierona ani kluczów nie wymacą. Coś tam wciepna i we winkę durś mi wlezie. Taszyn tuch tam wcisna i zaś jakoś będzie. Każda babka ma swój system w swojej tasie. Jakie cwano to nikomu się nie asi. Śląsko baba ma fantazja jak MacGyver. Małe cangi, druty do pazurów fajne. A poradzi się w każdej sytuacji. Przy tym gryfnie się posłuży babskiej gracji. Bryle, krem, perfumy i świecznik na groby. Aspiryna, igła, nici i mózgowy. Do włosów lakiery, do paznokci tyż. Rajtuzy, chustka, a i do żikania krzyż. Cygarety, feuerzeugi, tampon, nawet kombinierka, szkloki, keksy i blank inkrze cuda. Wojtlik znajdziesz i pieniądze, kaś tam zakamuflowane. Tu komórka, tasz lampa, żadło z pudra. Opieradza ci, nie chytej się taśki, bo cię urze wciągnie piśnie. Wspomnij się to giździe. Na zakupy epa i bilet na bana. Gdyż też batki i fuzekle mona zmiana. A aparat też nie mo i muzyka co i gro. Z MP3, laptofona, wszystko zno. Mo w tej tasi gryfny filok i kalender. I też flaszka mo z gorzołką albo bimber. A cej bidry i z czasem jak i piźnie. To i mało flinta kaś do kapsi wciśnie. Cygarety, feuerzeugi, tampon, nawet kombinierka, szkloki, keksy i blank inkrze cuda. Bojtlik, bo tam i pieniądze, kaś tam zakamuflowane. Tu komórka, tasz lampa, żadło z pudra. Opieradza ci, nie chytej się taśki, bo cię urze wciągnie piźnie. Wspomnij się to giździe. Opieradza ci, nie chytej się taśki, bo cię urze wciągnie piźnie.
się to